Akt drugi, scena pierwsza. Gospodyni. Isia. Trzeba rozbierać dzieci spać, już północna godzina. Mnie się nie chce spać, pokil będą grać, a tamte dziecka śpią, niech se tak jak są. Chodź tu zaraz. Matusiu, jeszcze ino w kółko raz. Przyjrzę im się z komina. Nie będziesz chcieć jutro wstać. Z łóżka trzeba wyganiać, a do łóżka trzeba gnać. Nie, nie pójdę, Matusiu. Zaraz do cepiny. Muszę widzieć cepiny. Matusieńku, Matusiu, no dziś. no dziś. Ocy ci się przymykają, szlipki ci się mruzą. Chciałabym być duzą. Jak cepiny przypinają, jak druchny słuzą. A przynieś tu lampę haw. Poza kołyż dziecko, dobrze mi się spraw, to pójdziesz w kółecko. Akt drugi, scena druga. Klimina. Justepiny, justepiny, Podcie tam, podciez już, na męzatki szyćkie mus. Akt drugi, scena trzecia. Isia. Hochoł. Kto mnie wołał, czego chciał? Zebrałem się, w co tam miał? Jestem, jestem na wesele. Przyjedzie tu gości wiele, żeby ino herwiał. Co się w duszy komu gra, co kto w swoich widzi snach, czy to grzech, czy to śmiech, czy to kapcan, czy to pan, na wesele przyjdzie w tan. A jajaj, a jajaj, a cóż to za śmieć? Tatusiowi powiadaj, że tu gości będzie miał, jako chciał, jako chciał. A ty mi się przepadaj, śmieciu jakiś chochole, huśka na pole. Tatusiowi powiadaj. Huścha na pole, głupi śmieciu chochole. Szepnij w ucho mamusie. Wynocha paralusie. Kto mnie wołał, czego chciał? A słomiany, Nygusie, wynocha paralusie. Ubrałem się w co tam miał, sam twój tatuś na mnie wdział. Bo się bał, bo się bał, jak jesienny wicher doł, zaś bym z.